Amser maith, maith yn ôl. Pan oedd plant ifanc Cymru yn reidio beic Pen-y-ffarddyn. Pan nad oedd myfyrwyr yn aros yn eu gwlâu trwy'r dydd. Pan oedd cerddoriaeth bop Gymraeg yn golygu Hogia'r Wyddfa neu Tony a Coloma. Mi ddoth pedwar o fyfyrwyr Prifysgol Aberystwyth at ei gilydd i ffurfio grŵp roc Cymraeg cyntaf, Y Blew. Sengl gyntaf ac unig sengl Y Blew oedd Maes B a gafodd ei ryddhau ym 1967. I gyd-fynd â'r sengl, aeth y band ar daith o'r enw Blewfa. Erbyn diwedd y flwyddyn honno, daeth y band i ben, ond nid cyn gadael eu marc a chreu hanes wrth fod y band roc cyntaf i ryddhau sengl yn y Gymraeg. Newidiodd natur canu pop Cymraeg ar ôl hyn, sefydlwyd label Sain gan roi cyfle i artistiaid ledled Cymru ryddhau recordiau. Edward H Dafis o bosib oedd un o'r artistiaid mwyaf poblogaidd erioed yn y Gymraeg, a mae rhai o'u recordiau nhw, yn ogystal â Meic Stevens a Brân, werth cannoedd o bunnoedd erbyn hyn. Wrth i'r sîn dyfu, yn amlwg fydde 'na fwy a fwy o gigs yn cael eu cynnal. Ac yma yn yr archif mae posib gweld olion hynny trwy'r casgliad anferthol yma o'r posteri. I gyd-fynd ag unrhyw sîn gwerth ei halen, mae'n rhaid cael rhywun neu rhywbeth i enllibio'r bandiau pan fo'u pennau'n chwyddo'n ormodol, a'r ffordd draddodiadol o wneud hynny wrth gwrs, ydi'r cylchgronau. Asbri a Sŵn oedd rhai o'r rhai cynharaf, un efallai ychydig bach yn sedate ei naws, a'r llall yn apelio'n fwy at y ffans roc. Yn eu tro, daeth Sgrech, Sothach, a erbyn heddiw, y selar. Y band Cymraeg a brofodd y llwyddiant mwya' tu allan i Gymru oedd y Super Furry Animals, ac er i Twitter fynd yn wyllt efo sibrydion fod y band yn chwalu ddechrau'r flwyddyn, yma yn yr archif ma' 'na ddarn bach o'r anifeiliaid yn fyw o hyd.